أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн 8-нчи март айда, 2021-нчи йыл. Жыйылгъанбыз барыбыз да Аллагьны уьйлеринден, межитде. Барыбыз да ниет этдик, шунда тургъан чакъы заман суннат иътикаф этмеге. Аллагьу Таала шу мажлисни баракатын бизин агьлюлерибизге, яшларыбызгъа ва бизин дюньябызгъа ва гележек ахыратыбызгъа тийдирсин, я Аллагь. Аллагь учун болгъан амаллардан болмагъа Аллагь насип этсин. Кимни юрегинде не мурады, не ниети бар буса, шунда гелген заманда Аллагьу Таала шо мурадына, ниетине етишдирсин, я Аллагь. Аврувлары бар буса, аврувларына Аллагь себеплерин къаршы этип, савлукъ берсин, я Аллагь. Бугюн бираз къарлар да явуп, эсиме геледи, адамлар болмай къаламы экен, отбой берип къояйым экен деп. Алгьамдулиллагь, бизин уланларыбыз къатты уланлар экен. Аллагь савлукъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Бу бёлюк бизин бугюн гьадислер охуйгъан гезигибиз. Сююнч бермек, дагъы эдеп нечик болма герек? Бу асгьабаланы эдеби Расулуллагьгъа бакъгъан якъда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ва Есибиз Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда да нечик асгьабалар оьзлер этген затларын кёп гёрмей, уллу гёрмей, нечакъы уллу затлар этген буса да, бизге къарагъанда, оьзлер шу Аллагьны гечмеклигине аркъа таяп, Аллагьны рагьмусуна аркъа таямакълыгъы кёп болгъан оьзлени этген ишлеринден эсе. 712-нчи гьадис. وعن ابن شماسة قال: حضرنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وهو في سياقة الموت. Ибну Шумасат айта: биз Амр Асны уланы, оьзюгер Аллагь рази болгъур, асгьабаны жан мазарда, ай, оьлме турагъан вакътисинде, оьлме ятгъан вакътисинде табулдукъ деп айта шону янында. فبكى طويلا, дей. Кёп узакъ йылав йылады деп айта. وحول وجهه إلى الجدار. Оьзюню бетин тамгъа багъып да бакъдырып, فجعل ابنه يقول, ол заман уланы айтма башлады деп айта Амруну: يا أبتاه, гьей мени атам, أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا؟ Яри, неге къыйналасан мунчакъы? Неге йылайсан мунчакъы? Аллагьны элчиси сагъа сююнч бермедими дагъы палан вакъти, палан затлар булан, ай, женнетде ниъматлар булан? أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا؟ Палан вакътиде, палан ерде де сагъа булай Расулуллагь оьзюню разилигин билдирип, сагъа сююнч бермедими дагъы деп, бу сююнч берген хабарларын биз бёлюкде биз шу кюйде эсгерди. فأقبل بوجهه فقال. Ол заман атасы о уланына багъып бетин буруп къайтарып айтды дей: إن أفضل ما نعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Лап да биз онгарагъан затланы сыйлысы, яхшысы, Аллагьны алдына барагъангъа, шо бизин иман шагьадатыбыз деп айтды дей. Бир де этген затына аркъа таянмады. Шу Аллагьгъа инанмакълыгъы, Аллагь бир деп, ва Расулуллагь Аллагьны элчиси. Муна шугъар юрегинде герти гьакъ айтгъан ва шогъар аркъа таяйман деп айтды дей. Сонг айтды дей: إني قد كنت على أطباق ثلاث. Къара, оьле турагъан ерде де бу бир якъдан насигьат уланына да ва башгъалагъа да. Мени оьмюрюмде мен уьч бёлюк яшадым деп айта. Тюрлю кюйде. لقد رأيتني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني, дей. Бир вакътим бар эди, дей. Сен гёрген бусанг, мени йимик бир адам да ёкъ эдидир, дей, ачувлу Аллагьны элчисине менден эсе деп айта. Шончагъа да пайхаммаргъа ачув тутгъан эдим, дей, ислам динге гиргинчеге. Аллагь сакъласын, я Аллагь. ولا أحب إلي من أن أكون قد استمكنت منه فقتلته, дей. Бу мени йимик дагъы бек сюеген адам болмагъандыр Аллагьны элчисин, шо пайхаммарны тутуп, бир онгай алып, шону оьлтюрмеге сюеген деп айта. Шолай эдим, дей, шончагъа да бек сюе эдим оьлтюрме шону, дей. Шайтан къоямы? Расулуллагь кимге зарал этген, кимни инжитген адамдыр? Бир Аллагьгъа къуллукъ этме чакъырса тюгюл. Тек шайтанны лап бек инжитген. Шайтанны аскерин лап бек инжитген Расулуллагь. О саялы шайтан бар аскерин, бар адамларын огъар бакъдыра. فلو مت على تلك الحال لكنت من أهل النار, дей. Эгер шо вакътимде оьле къалгъан буса, шексиз жагьаннам агьлю болур эдим, дей. Янгыз бу болмагъан пайхаммарны олай оьлтюрме сюеген, оьлтюрме ойлашагъан. Дагъы да кёп асгьабалар болгъан. Къайсы болгъан? Халид бин Валид оьлтюрме къарамагъанмы? Жабалу Румат, Угьуд тавда окълар булан арагъа алып, нечакъы боламыса къаст этген. О кюйде Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, бу чу ойлашмагъан, гьатта оьлтюрме сююп чыкъгъан, хынжалын да сувуруп оьлтюремен деп. Нечик де шо арада Аллагьны рагьмусу етишип, болгъан хабарлары булан тавба этип, бусурман болуп къалгъан. Бу чыкъмагъан булай оьлтюрмеге, бармагъан, но сюе эдим деп айта. Но о зат да болмагъан. Шо сюймеклигине де, шо Расулуллагьны къачан буса да бирин оьлтюрмеге, шогъар да бек къыйнала, нечик ойлашып болдум шо вакъти шолай затны деп. Сонг айта: فلما جعل الله الإسلام في قلبي, дей. Сонг Аллагьу Таала ислам динни мени юрегиме салгъан заманда, дей. Гьай, жаным, къаным булан ислам динни къабул этген заманда. أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت. Мен пайхаммарны янына гелип айтдым, дей. Гьали де къабул этмеген, юрегине салгъан ислам динни къабул этме сюймекликни. О заман гелдим, дей, пайхаммарны янына. Мен айтдым: «ابسط يمينك فلا أبايعك». Узат онг къолунгну, сагъа сёз берейим, бусурман болайым деп айтдым, дей. فبسط يمينه, пайхаммар алайгьиссалам онг къолун узатды. فقبضت يدي. О заман къолумну къысып тутуп къойдум, дей, пайхаммарны йиберме къоймай. فقال: ما لك يا عمرو؟ Не иш бар, гьей Амру, деп айтды. قلت: أردت أن أشترط. Мени бир шартым бар, бусурман болгъунча алдын бир условиям бар деп айтды, дей. قال, о заман айтды: تشترط بماذا؟ Не шартынг бар, не зат сюесен? قلت: أن يغفر لي. Аллагь менден гечгенни сюемен бар затны деп айтды, дей. О заман Расулуллагь айтды: أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله؟ Сен билмедингми дагъы? Сен эшитмегенмисен? Адам бусурман болса, бары да ондан алда этген гюнагьлары, яман ишлери, бусурман болгъунча болгъан затлары оьз башына тайып къала. Гьали къара, капирден бусурман боламысан, оьз башынга тая. Амма бусурман адам, оьзю анадан, атадан тувгъан бусурман кюйде, бусурман кюйде яшагъан, тек яман яшагъан, зулму этген, къыйнагъан, инжитген, Не заралы боламыз этип тургъан. Гьа, бугюн тавба этдим деп къойса, бар зат тая къаламы? О бусурман адамныки бар заты тая къалмай. О адам гечмеклигин тилеме тарыкъ, алгъан заты бар буса къайтарма тарыкъ. Неге тюгюл эсе, о биледи, о затланы Аллагь гери ургъанны этген эди. А бу капир адам, огъар гери урулгъан зат ёкъ эди, запрет ёкъ эди. О саялы Аллагьу Таала рагьмусундан, Аллагьны савгъатындан шо адамгъа шо барын да тайдырып къоя. Сонг айтды Расулуллагь: «وأن الهجرة تهدم ما كان قبله». О кюйде бир ерден бир ерге гёчмек Аллагь учун, гьали асгьабалар Мадинагъа гёчегенде йимик, динин юрютмек учун, шолай Аллагь учун гёчюп гетмек де, шо да шондан алдагъы бары да гюнагьларын тайдырадыр деп айтды. Бу буса бусурман адамгъа да шончакъы да Аллагьны янындан уллу зувап гелгенин англата. Масала, бир дин ёкъ ерлерде шолай тюшюп къалгъан, шондан гёчюп гете агьлюсю, яшлары дин юрютмек учун бир динли ерлеге. Шолагъа да Аллагьны янындан уллу савгъат бере. Неге тюгюл эсе, адамгъа оьзю яшавда ерлешген, уьйренген ерден гетмеге де рагьат зат тюгюл. Шо динин юрютмек, Аллагьны сайламакълыгъы болгъан саялы, Аллагь шоланы да гюнагьларындан гечедир деген. Булар да озокъда оьзюню де, Аллагьны да арасындагъы гишиге байлавлу зат айрыча чечилме тарыкъ. О кюйде: «وأن الحج يهدم ما كان قبله». Сонг бугъар дагъы да англатды. О кюйде гьажгъа бармакъ, къабул болгъан гьажиси болса, шо да гьаждан алдын этилген гюнагьларын барысын да, оьзюню де, Аллагьны арасында болгъан барысын да Аллагьу Таала тайдырадыр деген. Гёресен, гьажгъа бармакъ да нечик уллу зат экен. Сонг айта гьали бу: «وما كان أحد». Шу бусурман болгъан сонг, гьеч адам ёкъ эдир дей бирев де. «أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхаммардан, Аллагьны элчисинден мен кёп сюеген гьеч дагъы адам къалмады дей ер юзюнде. Гёрдюнгмю, Аллагь юрекни лап ачувлу юрекден лап бек сюеген юрекге айландырып къойду. Не къатын, не яш, не оьзю, бары да халкъдан Расулуллагьны кёп сюеген болдум дей. «ولا أجل في عيني منه», дей. Расулуллагь йимик сыйлы, абурлу адам магъа гёзюме дагъы гёрюнмеди дей. «وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه إجلالا له», дей. Расулуллагьгъа шончакъы да бек абур этмекден, шу гёзлерим гётерип шогъар къарама болмай эдим, эдеп этип шончакъы да. Тикленип шулай къарамагъа да шу гьюрмет этмекден уяла эдим деп айта. «ولو سئلت أن أصفه ما أطقت», дей. Эгер магъа бирев сораса дей, гьа, нечикдир де, Мугьаммад нечик адамдыр, суратласанг магъа деп айтса, мен Расулуллагьны суратлап да болмайман деген. Болмас эдим. Шончакъы да шогъар абур этмекден, шону, масала, инсангъа йимик къарамакъ бар чы, муна къолу, муна къулагъы, муна танаву деп, шолай инсангъа йимик къарамакъны болмагъан гьасили. Бир нечик бола, бир нурдан яратылгъан зат гёрюнмей сан-саны. Шо кюйде шончакъы да абур этмеклигинден гёзюме шону шолай гёрюне деп айта Расулуллагь. «ولو مت على تلك الحال لرجوت أن أكون من أهل الجنة», деген. Эгер шо гьалда, шо вакътимде оьлген бусам, мен нече де бек умут этер эдим женнет агьлю болмагъа, деди. Не затны эсгерди бу ерде, къарагъыз. Не затны эсгерди? Этеген яхшы амалларын эсгермеди. Юрекдеги Расулуллагьгъа бакъгъан сюювню эсгерди. Аллагь учун сюймек бирев-биревню шончакъы да уллу зат экен. Англаймысыз? Сююв. «المرء مع من أحب», деген Пайхаммар алайгьиссалам. Ким кимни сюйсе, шону булан болар, деди. Асгьабалар лап да бек сююнген заты шу гьадисден сююндю деп айта. Этеген амалларыбыз булан Пайхаммарны янына бармагъа тийишли болуп болмайбыз, етишип де болмайбыз, нечик де шу сюювюбюз бар деп, шу сюювге аркъа таядыкъ деп айта. О саялы нече адам Яхшы амаллар этип турса да, бу юрегинден яман хасияты бар буса, яда динни, динчилени сюймек ёкъ. Оьзю юрюй намазгъа да, динчилени де сюймей, алимлени де сюймей. Оьзю бар гьакъда мен яхшыман деп тура буса, масала, адам нечакъы яхшы зат этсе де, но шо сююв, ачув тутмакълыгъы бар чы. Гьадиси къудсиде Аллагьу Таала айта: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», – деген. Ким мени валилеримден, мен сюеген къулларыма душманлыкъ ким тутса, дей, Аллагьу Таала айта, душманлыкъ тутса деген, мен шогъар дав билдирермен, дей. Аллагьу Таала дав билдирген адам, о гьалак болажакъ. Нечакъы не зат этип къойса да, душманлыкъ юрекде тутмакъ шолай зат. О кюйде сююв тутмакъ о яхшы зат. Шо кюйде биз барыбыз да, бизин гьали оьзюбюз шу гетген оьмюрюбюзню ойлашып къарасакъ да, гьар ким оьзю яшагъан, гьар заман иманыбыз бир йимик турмай. Оьзюбюз билебиз. Бир-бир Рамазан айларда иманынг тыгъыс болуп, къаркъарангда бир гьал бола. Артындагъы Рамазан ай геле, я Аллагь, Къуран охуп болмайсан, таравигьге барма настроениенг ёкъ. Субгьаналлагь, шу кюйде оьлгенимден, гетген йыл оьлгеним бусам да бир йимик бола эди мудагъы деп, гьар бусурман адам ойлаша шолай. Я Аллагь, бизге Аллагь лап да яхшы гьалыбыз бар вакъти дюньядан гетме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг айта бу: «ثم ولينا أشياء ما أدري ما حالي فيها», – дей. Сонг Расулуллагь да дюньядан гетген сонг, Умар асгьабаланы заманы гелди, радияллагьу ангьу, Абубакар, Умар, Осман. Бизге гьар бир иш тапшурулду. Гьа, сен бар, палан пачалыкъны башын тут. Палан ишлени сен эт деп, баягъы ишлени тутма башлады. Дюньяны ишлерине о вакъти къазават, Аллагь учун дин яймакъ, шу зат деди. Гьали буса порядок этмек, маслагьат, низам, уже бусурманлар кёп болгъан, эришегенлер бар бир-бирини арасында. Энди шо затгъа гирдик деп айта. Пайлавлар бола гьар бир затдан. Мен билмеймен деп айта. Мен оьтдюммю экен шо экзаменлерден, тюз кюйде, Аллагь рази болагъан кюйде. Нечик болду, мен билмеймен мени гьалим. Шо саялы гьали къоркъаман. Йыламакълыгъын себебин айтды. Шо саялы дей. О зат пайхаммар сююнч берген буса да, огъар алда, балики, пайхаммар гьалиги гьалимни гёрсе, ачувланма да ачувланыр деп къыйнала. Сонг айта, васият эте тура, гьар оьлген адам, оьлеген адам, оьлюм аврув булан авруйгъан адам, сапаргъа гетеген адам, муна шулай васиятланы да этме тарыкъ. Айрокъда булай гьар ким этме тарыкъ буса да, олагъа дагъы да бек тарыкъ. «ولو، فإذا أنا مت», мен оьлгенде деп айта. «فلا تصحبني نائحة ولا نار». Мени артым булан булай яс этип, сарнап, йылайгъан къатын артымдан гелмесин деп айтды дей. Мени гьар бир яхшы затларын айтып буса да, нечик буса да, шо къатынлар сарнап, гьар зат айтагъан гелмесин деди. Бу къатынлар деген заманда шо кюйде эргишилер де. Муна къатынлар деп айтагъаны кёбюсю эргишилер де бола, бир-бир олай йылап, сарнап йылагъанлары. Оланы да гёргенсиз тюгюлмю? Бу кёбюсю къатынлар болагъан саялы къатын гиши деген. «ولا نار», от ягъып да артымдан юрюмегиз деген. Сонг айта: «فإذا دفنتموني». Гьали нечик васият этме тарыкъ адам оьлегенде деп кёп сорав бола тюгюлмю? Муна гьана живой пример. Эшитсегиз, муна англасагъыз. «فإذا دفنتموني», мени шу топуракъгъа гёмген заманда, «فشنوا علي التراب شنا», дей. Топуракъны магъа гьар ягъындан таба, дёрт де янындан таба тёгюгюз деген. Шу бирден трактор булан бастырып къоюгъуз деп айтмай. Шуну деген зат, бирден бастырмай, дёрт де янындан аккуратно кюйде бастырыгъыз деген. «ثم أقيموا حول قبري ما تنحر جزور». Сонг деп айта, мени къабурумну дёрт де янында деп айта, дёрт де янында токътагъыз деген. Къара, солдат армия бир якъда токътамакъ ёкъ. О саялы зикру эте бусакъ да, мажлис эте бусакъ да, гьар заман бусурманлар гёремисен, бир баракат учун жыйылабыз. Къара, къабурумну дёрт де янында токътагъыз дей. Къабургъа баргъан заманда гёрсенг, адамлар бир якъда кёп буса, шулай жыйыгъыз гьали, арагъа алайыкъ гьали деп, шулай бирев гьайын этип, адамланы жыйма тарыкъ. Бир якъда адамлар ёкъ буса. Токътагъыз мени къабурумну янында нечакъы заман? Бир тюени союп, ويقسم لحمها, шону этин уьлешме чакъы заман, нечакъы заман гете? Союп турама тарыкъсан ва уьлешме де тарыкъсан. Авул-хоншуда, ювукъдагъылагъа, масала. Нечакъы заман бола? Масала, шогъар 1 сагьатчы гетедир, тюгюлмю? Гьа? Эки де гетип къалып да бола. Гьали бу ерден англама тарыкъ биз. Бир тайпа жагьил адам бар. Бастырдынг, дуа этдинг, гиччирек гетдинг дегенлер бола чы. О битди, ону иши де бола. Асгьаба айта тура, токъташгъан гьадисинде: «Мени уьстюмде токътагъыз», — дей. Не зат этме токътама тарыкъсан дагъы токътагъан заманда? Неге зикру этесиз, дей? Неге булай иллаллагь этесиз, дей? Я алайса, ону уьстюнде 2 сагьатда токътап, бирев-биревге гипнозировать этме тарыкъмы, къарап бир-бирин? Бусурман адам. Яда бош юммакъны сёйлеме тарыкъмы? Шо вакътини имамлар, алимлер бизде къоллап, гьар ким оьз башына шо ерде бошуна туруп бажарылмайгъан саялы, бизде бирев телефон звонить этежек, бирев лакъырт этежек. Коллективный этип къоя шо зикрусунда, тавбасында, дуасында шогъар. Шо бирче бизде этилип геле. Къайдан геле? Гьавадан гелмеген, нововведение де тюгюл, асгьабаланы ёлу, Расулуллагьны башдан таныгъан, ахыры Расулуллагь дюньядан гетген сонг да яшап, асгьабаланы заманында гечинген асгьабадыр. رواه مسلم. Токъташгъан гьадислерден Муслим риваят этген 321-нчи гьадисинде. Гьали къарагъыз, себебин айта. Неге оьлген адам, оьлдю буса, битди буса, неге бизин 2 сагьатгъа ювукъ ону уьстюнде, оьзюню уьстюнде токътата? حتى أستأنس بكم. Сизин булан янгы гирген уьюм бар чы, къабурум, шонда янгыз къалмай, сизин ёлдашлыгъыгъызны билейим деп айта. Янгыз тюгюлмен гьалда деп. Англаймысыз? Оьлген адам бир зат да билмей, эшитмей, огъар не пайда охугъан булан дей айта тайпа адамлар. Асгьаба айта: «Сизин барлыгъыгъыздан мен ёлдашлыкъ билейим», — деп айта. Тартынмасын учун, къоркъмасын учун къабурну ичинде. «وأنظر ماذا أراجع به رسل ربي», — дей. Шо ерде деп айта, сиз де гетгинче къарайым деп айта, Аллагьны элчилерине, бу Мункар, Накир малайиклер бар чы гелеген, шолагъа нечик жавап беремен, сиз де къырыйымда туругъуз деп айта. Нечик бола яш анасы болгъан ерде, атасы бар, растеряться этмей, экзамен берегенде инамлы болса. Асгьаба айта тура. О саялы имамлар, къадилер бир халкъны 2 сагьат токътатып болмай чы. Сагъа аявлу болгъан булан о бары да халкъгъа олай аявлу тюгюл чю. Гелген, къайгъырышып гетме сюе. О саялы имамлар айта, дагъы болмагъанда ювукълары, къардашлары, сиз гетмей мунда къалыгъыз дей. Адамланы кёбюсю шону билмейгенлигинден адат этебиз деп абзаргъа чаба. Абзаргъа барып алгьам этегенге тез барайыкъ онда деп. Яп-янгыз къоя атасын яда анасын шо аралыкъда. Шолай болгъан заманда уллулардан бирлери мунда къалып, бирлерин сама онда йиберип, шо янгыз къалма къойма яхшы тюгюл. Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин барыбызгъа да бирев-биревню сююп, яшавда да къадирин билип, оьлгенде де къадирин билмеге, я Аллагь. Ва ахыратда бирев-биревге шафаат этмеге. Гьали шу гьадисден сонг, шу гьадисге гелген адамланы башын чырмамагъа болар деп эсиме гелмей, шу токъташгъан гьадисни оьзлер эшитген сонг. Мен шунда сизге буквально перевод этдим. Дословно деп айтайым. Гьадисден англашылды бизге бир дагъы зат. Адам оьзю, о гиши асгьаба айтса да, нечик болар мени гьалим деп, къырыйында турагъанлар бар чы. Гьали авруйгъан адам, я, болмайман, мени ишим битди десе де, иншааллагь, къолай болурсан деп айтмайбызмы? Шону йимик оьле турагъан адамгъа да мекенли оьлегенин билсенг, неге къыйналасан, анам? Онда Расулуллагь, онда женнетлер, онда ниъматлар, онда атанг, онда ананг, онда къардашларынг, Иншааллагь, биз де мунда къалмайбыз. Бир аз заман, дюньяны оьмюрю аз зат. Биз де гелебиз, иншааллагь, онда ёлугъарбыз. Муна шолай Аллагьны сыйлы малайиклери булан, женнетни ниъматлары булан сююндюрюп, шону юрегине нечакъы оьзю къыйнала буса да, къоркъа буса да, биз шону Аллагьны гьакъындан арив ойлашдырмакъ. Намаз да къылдынг, ораза да тутдунг, алгьамдулиллагь, башгъа болгъанча гьаракат этдинг деп, шо оьлеген адамны сююндюрме герекгенин де англатды. Не зат англатды огъар бизин асгьабаны уланы айтгъан затлары атасына? Башгъа оьзю атасы да биледи чи. Билсе де, эсине салмакълыгъы шо да яхшыдыр деп айта. Мундан англашылды, къабургъа гирген заманда да суал болагъаны. Узакъ къалмай гиргенокъ болагъаны да. Мундан англашылды дагъы да, шо къабурда оьлгенни айтды чы, бир-эки сагьатгъа ювукъ токътагъыз деп. О янгыз оьлген вакътисине байламады чы ону. О англатды сизин булан мен сююнегенимни, сизин билегенимни. Къачан барсанг да оьлген адамны уьстюне, шо билегенни англатды шо гьадис. Къабурлагъа барма тарыкъ тюгюл, оьлдю, битди деп айтагъанлар да шо гьадисге къаршы айта. Сен къачан барсанг да ата-анангны уьстюне, шолар сенден сююнегенни англатды шо гьадисде. Уьйден охуп къойсакъ болмаймы деп бола. Бола, биз нечакъы да зувабы бола, амма сен барсанг, сенден сююнмеклиги де артыкъ бола. Шу гьадис булан, иншааллагь, амал этме Аллагь бизге къабул этмеге насип этсин. Тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.